Nzambe na lola pambo la bino. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Benda bokebia. Amen. Amen. Tozo talana. Tuko tunaangaliana. Posekei. Juma imeenda. Haleluya. Amen. Talaki ete rien n'est possible devant Dieu. Tunaona kwamba hakuna kile kinachoshindikana mbele ya Mungu. Haleluya. Amen. Tumeona ikuna ete bokito zala na kontima ya Maria. Tuliona huko kwamba inabidi tuwe na imani ya Maria. Puisque Maria tangu ayokaki. Kwa kuwa Maria aliposikia ujumbe ya ahadi, abandaki kosepela. Yeye alianza kufurahi. Daire yebo kabandaki kolibabie kosale mande na ngai. Yeye mwenyewe alianza kusema kwamba itatimilika na yeye. Et pourtant ya zalaki déjà fiancé. Ijapokuwa yeye alikuwa mchumba. Haleluya. Amen. Mais azako sepelete message wana promesse wane zalande. Lakini alifurahia hiyo ahadi iwe yake. Ndenge moko. Hivyo hivyo ona ngai nayo kwangu na kwako, malgré ma faiblesse na biso, ijapokuwa madhaifu yetu. Haleluya. Amen. Eloko ya motu ya yo sepela nado na message. Kitu ya damani wewe furahia kwanja ujumbe. Lomate sema ya kwamba alevemeza nde ya ngai. Kunyakuliwa ni ya kwangu. Mbali azoya nde kozwa ngai. Mume anakuja kunitwala. Haleluya. Amen. Alors tango na makanisi na ozana yango. Wakati ndani mawazo yako huko na ile, Jésus akosale lo grâce. Yesu atakutendea, atakufanyia neema. Wote loko esa impossible liboso na Yesu. Kwa kuwa kile kinachoshindikana mbele yake hakiko. Haleluya. Amen. Mais ila ya motuya ya damani, tango nyoso Maria zalai kotambola, wakati wote Maria alikuwa akitembea, malgré afanda kipende na fiancé na yeye, ijapokuwa alikaa karibu na mjumbe na mkubwa wake, alikuwa tu akifikiria ahadi. Amen. Haleluya. Amen. Leto mona kete malgré na ba misala, tuliona kwamba ijapokuwa makazi kanyoso kozala, alipote utapokuwa bandako kanisa promesse, anja kufikiria tu juu ya ahadi. Puisque soki okomi na ba atmosphère wana, kwa kuwa kama unakuwa ndani ya hiyo hewa, okomi moto na ngolu, unakuwa mtu wa neema. Puisque tango zo kanisa promesse, wakati unapofikiria juu ya ahadi, tentation to envoûtement moke lije kama jaribu nataka kufikia. Haleluya. Amen. Oyo zo kanisa ye wana, ile ambayo unayowaza yenda kwa kolongisa, yeye ndiye atakuja kukushindia. Kuna nasuka tozoyo kana bien. Huko mwisho tuko tunafuatana vizuri. Malamu. Amen. Amen. Mais ya leo sasa, il faut laver nos robes chaque jour. Esengeli kosokola barobe na biso mikolo nyonso. Alléluia. Amen. Il faut laver nos robes chaque jour. Tokangemi kosokola barobe na biso mikolo nyonso. Amen. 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 Mukolo nyonso. Amen. Nani akosala bisaleli wana? Nani atatimizia hiyo vyombo? Mwasi libari, mke wa ndoa. Lokola yoko ka kosukola robe no mukolo nyonso te, kwa kuwa hauwezi kuosha robe yako siku zote, ezali kwetu komi no mwasi libala te, ni kwa sababu haujafikia kuwa bibi harusi ya ndoa. Na pasela zolo ba robe huyo wapi? Huko na jiswali mchungaji anasema hiyo kanzu wapi? Robe wana ndeba amen abiso. Hiyo kanzu ndio nafsi zetu. Robe wana hiyo kanzu ndio tomemi. Hiyo mwili ambao tunavaa. Haleluya. Amen. Ebongi tango nyonso ezala petwa. Inabidi saa zote iwe safi. Wete tango nyonso toza kosumuka. Kwa kuwa wakati wote tuko tunatenda maovu. Lokolo yebi mokolo te. Kwa kuwa hujui siku. Bandako medite promesse. Anja fikiria juu ya ahadi. Na tango zokoma komedite. Na wakati unapoendelea kufikiria juu ya ahadi, bandabe kosukola karobe na yo tango nyonso. Kwa vile vile ukiosha kanzu yako siku zote. Veut dire vie à repentance. Ndio kusema maisha ya kutubu. Veut dire comportement na yo na ngai. Hali yako na yangu. Haleluya. Amen. Ezala tango nyonso conformément na parole. Iwe wakati wote kiambatana neno la Mungu. Haleluya. Amen. Kwa kala mingi te, kwa kuwa hapo karibuni azako ya iko anakuja na balifuti na mshahara. Voilà. Haleluya. Amen.
soki oiki piko kosukola robe na yo, kama unadumu ndani ya kuosha kanzu yako, kosukola robe za sacrifice, kuosha kanzu yako iko kujitolea. Hata mama tangu basukola kabilamba c'est de la sacrifice. Hata wamama wakati wanaosha mavazi iko kujitolea. Utaona. Haleluya. Kolinga tete sherina yana tabo batashe lisusu ezana bilamba. Amen. Haleluya. Amen. Ese ndingo yeye inatongwa wa. Hizo ulivyokuja hapo asubuhi. Sikola kirobe no propreso. Je, uliosha kanzu yako vema? Ezana batashe te. Haina hizo taka. Ako robe chemise ya pembewa, robe ya pembewa. Hiyo kanzu ya nyeupe. Ngolu pona biso. Neema kwetu. Soki ezali bilamba ya kolata ya nzoto, kama ni vazi hiyo ya kuvaa kwenye mwili, okolinga te ezala na tache. Hautafurahia iwe na taka. Eske ezalaka bongo te? Haikuwake hivyo. Nzoka nde eza vanite. Ijapokuwa iko mambo ambayo inapita. Zote kozonga na putulu. Mwili itarudi kwenye mavumbi. Bilamba ikokufa. Hata mavazi itaharibika. Haleluya. Amen. Me oyo ezali ya seko na seko. Lakini hiyo ambayo ni ya milele na milele, olinga kusukola yango te. Hautaki kuiosha. Kibatashe. Inajaa taka. Me mobali na libala lobi na ngana yo. Mume wa ndoa ananiarifu mimi na wewe. Kala mingi te. Hapo karibuni azako. Iko nakuja. Lobi na ikasini. Basi unamwambia nini? Bien-aimé, grâce ya kozala nocturne kosukola karobe mukolo nyoso. Neema ya kuwa na hiyo utukufu ya kuosha kanzu siku zote. Soki olingozwa yango, kama unataka uipate. Haleluya. Amen. Yo mesana na okaka koyaka koyoka liloba. Wewe tu zoea kuja kusikia neno la Mungu. Liloba ndio kosala yo grâce wa. Kwa kuwa neno ndio itakujalia hiyo neema. Amen ezate bazuso. Ese bandi kilo ezokota. Iko inaingia. Haleluya. Amen. Pote tango zako absente. Kwa kuwa wakati unapokosa makutano, directement yaba comme esclave ya diable. Hapo fahamu kwamba umekuwa muumbu wa shetani. Mais tango zako ya chaque fois ya lakini wakati tunapokuja kila siku ya maombi, ozali esclave ya Jésus. Uko muumbu wa Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Moto yondo ponaka. Wewe ndiye unachagua. Ndaenda na ponaka. Mimi ndiye ninachagua. Soki na lingina za esclave ya Jésus. Kama nataka niwe muumbu wa Yesu, tango nyoso na losamba, wakati wote kanisani, tango nyoso kosalela ye, wakati wote kumtumikia, tango nyoso kosukola robe, wakati wote kuosha kanzu, wote mwasi jamais okiko ye pana mobali lebo soto. Kwa kuwa haleluya, mke hawezi kuja kwenye mume wake na uchafu. Amen. Kosukolela. Osha vazi. Saki Natalia moto ye salitea wazate. Yule ambaye kuja na uchafu hayuko hapa. Soki totali ba amen. Lakini kama tunaangalia nafsi zilizokuwa hapa, ngolu neema tu. Akoro yaki na leta. Tena ulikuja muda umepita. Tango te ya 30 minutes ya repentance. Au kupata hata dakika 3 ya kutubu. Yoka nenge sherino azolubana. Sikia namna gizi mpenzi wako anaongea na wewe. Lelo ye salite bondenge. Leo umekuja na uchafu namna gani? Haleluya. Eloko yememi oya salite, kitu ambacho kubeba uje na uchafu, puisque ozangi savon, kwa kuwa ulikosa sabuni. David ambano ye salite ko. Ndio maana vazi yako kuja na uchafu. Lokolo ozangi molimo na Kristo, hakuna kosa roho ya Kristo. Liloba na ye. Ndio maana neno lake liloba na enda sukola kabiso. Neno lake ndio linatuosha. Amen. Ndio maana ukuja na uchafu. Bo sepelika kozo fanda ndenge wanazanga sasa. Unafurahia tu ikale hivi bila Roho Takatifu. Or kala mingi temo bali na libala zo. Ijapokuwa hapo karibuni mume wa ndoa anakuja. Akoya maboko pamba tena lifuti. Anakuja na mshahara. Amen. Amen. Ndeko nangae kozela lobite. Tango mosuswe mobali akoya ena malakaka. Bien-aimé mon frère ya solo tozela lobiteo. Tango mosuswe liwa ekoya ena mbalakaka. Amen. Mobali asana bongo. Soki obengi akoya. Kama unamuita atakuja. Amen.
Alléluia. Amen. Nasema oniko na subiri kwani. Mola kozela. Gauya kuchunga. Okotika la lokola mitano oyo bazanga kimaye. Utabaki kama hao watano waliokosa akili. Jérémie chapitre 7 verset 10 à 18. Jérémie 7. Verset 10. Puis vous venez vous présenter devant moi. Na bongo bozuya ko se présenter liboso na Jésus dans cette maison sur laquelle mon nom est évoqué. Nandako oyo kombo ya mosakoli Branham te. Kombo ya pasteur Kiongo mate. Kombo ya Jean-Marc te me kombo na Yesu Kristo evandi. Amen. Et vous dites, nous sommes délivrés. Et c'est afin de commettre toutes ces abominations. Alléluia. Est-elle à vos yeux une caverne de voleurs? Alléluia. Cette maison. Il faut ofuta. Amen. Lokolo yebi lisu monte ngote luka mbongo ya malam yaka kwea na makolo na mobate asengela yo nkolu tosukola barobe na biso. Amen. Mbula boni simango ye obi toza sobi biso nde toza na verite tozozela mobali tokone tolama lokolo za na moyibi tache na robe. Cette maison sur laquelle mon nom est évoqué. Nandako oyo kombo na Yesu ezali ko bengama mais ozokota kaka l'esprit ya moyibi. Je le vois moi-même, dit l'Éternel. Hey! Eloko ebombani na présence na Nzambe eza. Amen. Alléluia. Amen. Tozo yo tozo kosa mobangi yo. Alléluia. Nzoka nde bakosa ka Yesu te. Amen. Tout eza na miso. Amoni nenga lobino lelo. C'est le Saint-Esprit. Amen. Okozonga kana robe na natashe bongo. Utarudi tuna kanzu na hiyo taka hivyo. Oya zana atitashe azalia. Amen. Alléluia. Amen. Soki ondimi ya kolongola tashe wa. Kama unaamini ataondoa hiyo taka. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Ezali kolo Yesu Kristo. C'est la parole. Ezali liloba. Alléluia. Amen. Soki ondimi kama unaamini yaka kusala repentance. Kuja utubu. Maboko pamba te. Hapana mikono mitupu. Allez donc au lieu qui m'était consacré à Silo. Ozobima okeine sikaya. Yondo yebi. Yesu salalaki na hotel. Yesu azalaki lobi na nganda. Si yondo yebi. Wendi unafahamu. Où j'avais fait autrefois résider mon nom. Et voyez comment je l'ai traité. À cause de la méchanceté du peuple d'Israël. Natina na kotomboka na bana na Israël. Nzambe abetaki. Alléluia. Amen. Alors natango oyo ozoko kisa parole te. Autimize neno. Yeba ete Nzambe akobeta yo. Amen. Soki ozalio na Nzambe akobeta yo. Amen. Et maintenant, puisque vous avez commis toutes ces actions, dit l'Éternel, puisque je vous ai parlé dès le matin,
et que vous n'avez pas écouté. Alléluia. Malaboni tosito molikati na message. Frère kosekana ngate na sina sali bambule ebele. Mais olingaka koyoka yete. Alléluia. Amen. Mbule ebele mais ozolinga koyoka yete. Puisque je vous ai appelé et que vous n'avez pas répondu. Alléluia. Abengi ngai na yo metozo ya nola yete. Tango ni et pourtant tozwa mina se na emane. Ezabo ete. Abengi ngai na yo toboyi kondimela ye elingi koloba. Alléluia. Awa ozoyoka ozondima te. Ozobika te. Moto ya bika ka parole te elingi koloba ndimi nano te. Est-ce que moto motindo na keseni na mopagano na libanda? Alléluia. Amen. Bon, Nzambe ayela biso na lisungi. Mungu atujie tu msaada. Amen. Amen. Okoloba bia, bayo bayaka koyoka, bango nde pesa ba Kristo. Wao ndio wa Kristo. Bango nde bazoyoka pe bazondima. Wao ndio wanasikia na wanaamini. Tango mosusu bayo bayoka kata te. Saa zingine wale wasiosikia hata bazali na kondima liloba na Nzambe kolekata biso boto. Wanaamini neno la Mungu kuliko hata sisi ambao tumesikia kweli. Wanatango lilobe ekobenga ye. Wakati neno litamuita. Haleluya. Amen. Kubika message kozala lokola chai. Kuishi ujumbe itakuwa tu rahisi. Meyo bambule ebele. Lakini wewe miaka mingi ngiko sikola robe note. Hautaki kuosha kanzu yako. Mwasi nini otango nyuso kwepa na mobali kabo soto. Muke namna gani kuja wakati wote kwenye muma na uchafu. Au susu mobali alibaki bolelo na nifutu fanda na sheri na ngamba ine. Saa zingine mumi alisema na vitu kana mpenzi wangu saa moja prepare ba salade ba anatayarisha soda na chakula. Une fois tango ya salite kama atona kuja uchafu ukosanga utakosa kwa moya supporter soloane eza kwa namna avumilia hiyo harufu haitakuwa. Azobanga pepa badiba masa bakoya kokuta motongo soto pene na yebo yekosiba. Apesio nzelo zongino. Anakupatia njia urudi mbio. Ndenge wanazo sala ngai na yo. Hivyo nanifaa mimi na wewe. Ukoya na losama. Unakuja kanisani. Hataki kukupa hakika. Alors moyens wa récompense. Namna upate kabisa zawadi. Projet na yo ezate. Ndio maana upate jibu kwa hiyo hitaji yako haiko. Ayebi yona ngai. Ananifahamu mimi na wewe. Yoko ebomba bila presence na ye ezate. Kitu ambacho ina vichama kwake haiko. Amen. Je traiterai la maison sur laquelle mon nom est évoqué. Nakosala na ndako ayo kombo na Yesu ezali kobyangama. Sur laquelle vous faites reposer votre confiance. Na ndako ayo zosala confiance na yango. Et les liens que j'ai donné à vous et à vos pères. De la même manière que j'ai traité Silo. Et je vous rejetterai loin de ma face. Malembe. Kucha unasikia unasaidia. Lakini hautaki kuosha kanzu. Akobalusela yo elongi. Atakugeuzia sura. Yango ata mobakeli abondeli. Hata pasta ombe. Hata banani basali babondeli. Hata watumishi waombe. Hata bashene. Hata wafunge chakula. Haleluya. Amen. Yesu ayebi yo. Yesu anakufahamu. Oyanola yote. Hata kujibia. Kala mingi te azoya. Hapo karibuni anakuja. Olobika sinini. Unasema nini basi? Je vous rejetterai loin de ma face. Comme j'ai rejeté tous vos frères. Toute la postérité d'Ephraïm.
Et toi, akitami mobimba pe yo n'intercède pas en faveur de ce peuple. Male. Awe se komeli mobati. Hapa inafikia sasa mchungaji. Haleluya. Nazokota. Mato oyo bandivia te Branham azali nzambe. Wale ambao wanaamini ya kwamba Branham ni Mungu, ce sont des antichristes. bazali batelemeli Kristo. Sino komondela pona bango eza ate. Haja ya kuombea haiko. Ngai na lobi. Mimi ndiye nasema. Haleluya. Amen. Elingi koloba tina te kokominye na bango eza ate. Hata maana